Wilayah Minangkabau tardiri dari nagari-nagari. Nah, satiok nagari ko, sajak tabantuaknyo nagari, lah ado yang namonyo limbago adaik nagari, tampek bafungsinyo Tungku Tigo Sajarangan. Nah, kalau kito perhatikan, nama Tungku Tigo Sajarangan nan ado di nagari-nagari itu. Nah, Tungku Tigo Sajarangan nan ado di nagari-nagari di Minangkabau ko adolah tardiri dari, satu adolah niniak mamak sabagai rajo adaik. Nan kaduo adolah alim ulama sabagai rajo ibadaik. Kito lanjutkan diskusi kito mengenai Tungku Tigo Sajarangan di Minangkabau. Sabalunnyo, kalau kito caliak nagari-nagari lain di lua Minangkabau yang tardiri dari karajaan-karajaan, di satiap karajaan iko, kakuasaan itu adolah dipacik oleh saurang rajo yang dibantu oleh patih dan panglimanyo. Nah, itu kakuasaan yang ado di karajaan-karajaan di lua Minangkabau ko. Di nagari kito Minangkabau, kakuasaan ko dipegang oleh Tungku Tigo Sajarangan nan bak tali bapilin tigo. Nah, nama kini nan Tungku Tigo Sajarangan ko. Nah, itu yang cubo kito bahas itu. Tungku Tigo Sajarangan ko adolah tardiri dari satu, adolah surang rajo dalam buo yang mamacik adaik jo limbako yang dinamokan Rajo Adaik. Nan kaduo, surang rajo di Sumpu Kuduih yang mamacik hukum kitab Allah yang dinamokan dengan Rajo Ibadaik. Nan katigo, surang rajo di Pagaruyuang, iyolah rajo saalamnyo. Nah, di sampiang Tungku Tigo Sajarangan tadi, di bawahnyo itu ado yang dinamokan Basa Ampek Balai. Nah, Basa Ampek Balai ko lah secara operasional yang bakarajo di nagari-nagari itu, khusus manyalasaian karuah mampajaniah. Ha, itulah fungsi daripado Basa Ampek Balai di Minangkabau. Wilayah Minangkabau tardiri dari nagari-nagari. Nah, satiok nagari ko, sajak tabantuaknyo nagari, lah ado yang namonyo limbago adaik nagari, tampek bafungsinyo Tungku Tigo Sajarangan. Nah, kalau kito perhatikan, nama Tungku Tigo Sajarangan nan ado di nagari-nagari itu. Nah, Tungku Tigo Sajarangan nan ado di nagari-nagari di Minangkabau ko adolah tardiri dari, satu adolah niniak mamak sabagai rajo adaik. Nan kaduo adolah alim ulama sabagai rajo ibadaik. Dan nan katigo adolah yang dinamokan cadiak pandai. Itulah Tungku Tigo Sajarangan nan ado di nagari-nagari di Minangkabau ko, yang manjalankan adaik jo syarak itu secara terkoordinasi dalam limbago adaik nagari nan lah ado secara turun-temurun, sajak tabantuaknyo nagari-nagari di Minangkabau. Niniak mamak yang disabuik dengan nan gadang basa batuah, yang manggadangkan adolah bako jo pusako. Dan nan mambasakan adolah nagari. Kemudian yang manuahkan adolah anak kamanakan. Itulah yang dimaksud dengan nan gadang basa batuah. Niniak mamak ko ditinggian sarantiang, didahulukan salangkah. Titahnyo nan diamba gadang, dianjuang tinggi. Dalam keseharian, niniak mamak ko manuruik pituahnyo, indak buliah bajalan capek, apo lai bababan barek. Mangkonyo niniak mamak ko sahari-hari, kalau ado kaparluan dari anak kamanakan, nah, niniak mamak ko diusua pagi, dijapuik patang. Nah, itulah niniak mamak yang dimukasuik di nagari-nagari nan ado di Minangkabau. Fungsi niniak mamak dalam limbago adaik nan lah ado secara turun-temurun itu tardiri daripado duo bagian. Yang partamo adolah penghulu sabagai sabuah hukum, yang bunyi pituahnyo, penghulu sabagai sabuah hukum, dek manti lah samo sakato, dan dubalang alah samo samalu. Mangko, fungsi daripado penghulu ko dalam limbago adaik adolah, partamo, mangatur, manatapkan palaksanaan hukum adaik dan syarak yang disabuik dengan adat salingka nagari. Nan kaduo, mangatur dan manempatkan serta pengelolaan aset kekayaan nagari yang tardiri dari tanah ulayat nagari, tanah ulayat suku, dan tanah ulayat kaum. Nan katigo adolah mamutuskan dan manetapkan sanksi pelanggaran hukum adaik dan aturan adaik salingka nagari. Nan kaduo adolah fungsi daripado niniak mamak. Niniak mamak ko fungsinyo adolah kusuik manyalasaian, karuah mampajaniah, sasuai jo tingkatannyo masiang-masiang, mulai dari jorong, kampuang, suku, dan kaum, bardasarkan aturan adaik salingka nagari yang sudah ditetapkan oleh penghulu tadi. Jadi, fungsi niniak mamak ko dalam malaksanakan aturan adaik salingka nagari, kusuik manyalasaian, karuah mamparjaniah. Nan partamo adolah malaksanakan palaksanaan aturan adaik salingka nagari di jorong, kampuang, suku, dan kaum. Nan kaduo adolah mangawasi dan mangatur penempatan dan pengelolaan aset kekayaan nagari, terdiri dari tanah ulayat nagari, tanah ulayat suku, tanah ulayat kampuang, sasuai jo aturan adat salingka nagari. Nan katigo, manyalasaikan satiap parmasalahan yang ado di kaum, suku, kampuang, dan jorong, sasuai jo tingkatannyo masiang-masiang. Nan kaampek, kalau parmasalahan itu indak bisa disalasaikan oleh niniak mamak ko sasuai dengan tingkatannyo atau hierarkinyo, mako di situ barulah panghulu ikuik campur tangan manyalasaikan parmasalahan itu. Nah, itulah tugas daripado niniak mamak, ya, dalam limbago adaik nagari nan lah ado sacaro turun-tamurun. Nan kaduo, manganai fungsi alim ulama. Alim ulama iko kan tardiri dari tuangku, pakiah, labai, kari. Nah, jadi fungsi daripado alim ulama iko, yang partamo adolah mamutuihkan hukum syarak, ya, sabagai sandi daripado adaik. Nan kaduo, fungsi ulama ko adolah mangajarkan tauhid, syarak, dan adaik kapado anak kamanakan sacaro dini. Memang kalau dahulu, satiap anak kamanakan tu sacaro dini, sasudah sunaik raso, itulah diajarkan. Indak hanyo sakadar mambaca Al-Quran, tapi sudah diisi dengan pangatahuan, mulai dari tauhid, syarak, dan adaik. Di situlah sajak dini anak kamanakan ko lah muloi mamahamkan tauhid, syarak, dan adaik, sabagai suluah iduik dinyo di maso depannyo. Nah, kini awak caliak fungsi alim ulama dalam mangajarkan tauhid, syarak, dan adaik kapado anak kamanakan ko sajak dini alah baragenerasi, indak bajalan lai. Nah, dek karano surau-surau nan ado lah indak berfungsi lai seperti dahulu. Nah, di siko tantu paralu dicari jalan kalua. Baa fungsi ulama itu dahulu dalam mangajarkan tauhid, syarak, dan adaik kapado anak kamanakan ko sacaro dini, supayo anak kamanakan ko mampunyoi pegangan itu kan, untuak manjalankan adaik dan syarak ko. Kalau kini kan susah awak mancaliak generasi-generasi ko. Lah banyak nan indak paham manganai adaik jo syarak, karano pandidikannyo sajak dini nan indak ado lai. Nah, ko paralu pamikiran kito basamo salanjuiknyo. Nan katigo adolah mengenai fungsi daripado cadiak. Bukik Tonggo, Bukik Rawangan. Cadiak pandai Rawangan, ya. Oleh nampak lah. Adolah disuruah pai, ditagah baranti. Baa mangko supaitu fungsinyo daripado cadiak pandai ko? Karano sasuai jo pituah niniak mamak ko. Niniak mamak ko ndak buliah bajalan capek, apo lai bababan barek. Tamasuaklah di situ tu alim ulama. Itu kan, nan ndak buliah bajalan capek, bababan barek. Mako itu, untuak palaksanaan tugas dan fungsi daripado niniak mamak dan alim ulama untuk manyiapkan palaksanaan tugasnyo itu, tantu sabalunnyo paralu ado yang mangurus, atau istilah urang kini ado nan mamanage. Itu apo nan akan dilaksanakan oleh niniak mamak. Kok sidang adaik, rapek adaik, mamutuskan sagalo sasuatu di dalam limbago adaik. Mangko di sikolah penting ko tugas daripado cadiak pandai ko untuk mempersiapkan atau memanage sakalian permasalahan nan ado untuak dibahas, diputuskan oleh niniak mamak dan alim ulama. Jadi, fungsi cadiak pandai ko di dalam limbago adaik adolah memanage administrasi atau dokumen-dokumen di dalam limbago adaik agar tersusun secara baik sebagai sejarah perjalanan adaik dan syarak di nagari-nagari yang bersangkutan. Mangko itu pentingnyo tugas cadiak pandai ko dalam limbago adaik. Pertamo, mandatakan dokumen mengenai hukum adaik Minangkabau dan aturan adaik salingka nagari. Terus jo sejarah pelaksanaannya. Nah, itu yang pertamo tugasnya. Nan kaduo adolah mandatakan dokumen-dokumen yang berhubungan dengan aset kekayaan nagari yang terdiri antara lain tanah ulayat nagari, tanah ulayat suku, tanah ulayat kaum. Iko sangat penting didatakan oleh cadiak pandai, dan harus data dan dokumen ko tersusun di dalam limbago adaik. Kalau kini awak caliak gitu, dengan tidak adonyo fungsi cadiak pandai ko dalam mandatakan aset kekayaan nagari. Awak caliak kini nama nan bateh tanah ulayat nagari, nama nan ulayat suku, nama nan ulayat kaum, sampai kini lah banyak nan indak jaleh. Lah banyak terjadi persengketaan, baik antaro anak kamanakan maupun anak kamanakan jo pihak lua. Nah, iko permasalahan ko semakin lamo semakin banyak. Sedangkan nagari indak mempunyai data nama nan bateh daripado tanah ulayat nagari, tanah ulayat suku, tanah ulayat kaum. Nah, iko kan mempersulit penyelesaiannya. Apolagi kalau kito caliak pemerintah untuk melaksanakan hukum agraria. Seharusnya hukum agraria itu dilaksanakan berdasarkan hukum adaik. Tapi karena nagari-nagari ko indak mempunyai data bateh nan jaleh mengenai tanah ulayat suku, tanah ulayat nagari, tanah ulayat kaum, iko juo membuat kesulitan bagi pemerintah. Sehinggonyo banyak sertifikat yang lah dikeluarkan. Walaupun sertifikat lah dikeluarkan, nah, masih ada permasalahan-permasalahan di masyarakat. Nan katigo, baa pengelolaan aset-aset kekayaan nagari ko, yang berupo tanah ulayat nagari, suku, dan kaum, agar dapek dimanfaatkan untuk kesejahteraan masyarakat hukum adat nagari itu sendiri, gitu kan. Nah, di sikolah, nah, pentingnya pengelolaan dan pemanfaatan aset-aset kekayaan nagari kurai ko, agar bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin untuk kesejahteraan masyarakat hukum adat nagari. Jadi, apo pun di situ, kalaupun ado pihak lua nan manggunakan tanah ulayat ko, tantu ado parsyaratan dan aturannyo yang disabuik dengan adaik diisi, limbago dituang. Dengan baitu, walaupun tanah ulayat ko dipakai oleh pihak katigo, nah, tantu ado hasil yang harus pulo digunokan untuk kesejahteraan anak kamanakan. Nah, kalau kini, indak jaleh data dokumen mengenai tanah-tanah ulayat ko. Nah, mako iko ko banyak nantinyo juo yang akan manjadi sengketa nan tajadi di nagari-nagari ko. Dengan adonyo pengelolaan dan pemanfaatan aset kekayaan nagari Kurai. Jadi, dari hasil pengelolaan dan pemanfaatan itu, itulah sabananyo modal daripado nagari ko. Partamo dulu, untuk malaksanakan pendidikan adaik dan syarak untuk anak kamanakan ko. Karano untuk malaksanakan itu tentu butuh biaya. Nah, biayanyo diambiak tentu dari pemanfaatan aset kekayaan nagari ko. Itulah. Kemudian juo, kalau kito caliak di siko, baa peningkatan kesejahteraan masyarakat ko, dari hasil pemanfaatan kekayaan nagari ko, tentu bisa diberikan kepada masyarakat. Yang pertamo, kepada anak yatim, kemudian kepada yang lah bausia lanjut, kepada paro-paro fakir miskin yang ado di siko, itu bisa diberikan bantuan nanti oleh limbago adaik. Dengan adonyo pemanfaatan pengelolaan aset-aset kekayaan nagari ko. Kalau kini kan nampaknyo kan ndak ado. Ka dilaksanakan pendidikan adaik jo syarak kapado anak kamanakan, dari ma biayanyo diambiak? Itu bantuan pemerintah indak mungkin pulo, karano lah punyo program sendiri. Baitu juo bantuan untuk anak yatim, untuk sarana ibadah, musajik, musola, gitu kan. Nah, itulah pentingnyo pengelolaan kekayaan aset-aset nagari di satiok nagari ko. Kemudian nagari ko tantu paralu pulo penyusunan rencana pembangunan nagari, baik pembangunan fisik, sosial, dan ekonomi. Nah, di sikolah tugasnyo cadiak pandai ko mempersiapkan program pembangunan nagari ko. Nah, di bidang fisik, sosial, dan ekonomi. Nah, jadi dengan adonyo perencanaan iko, tentu nagari ko bisa dibangun dan disesuaikan pulo dengan program pembangunan yang dilaksanakan oleh pemerintah, agar pembangunan di nagari ko benar-benar sesuai dengan tatanan nilai-nilai adat salingka nagari dan adat Minangkabau yang diharapkan limbago adaik nagari-nagari ko lah sebagai motor penggerak pelaksanaan falsafah adat Minangkabau dan hukum adaik Minangkabau itu sesuai jo aturan adaik salingka nagari di masiang-masiang nagari. Nah, dengan adonyo limbago adaik nagari ko, mako pelaksanaan falsafah hukum adaik Minangkabau dan hukum adaik Minangkabau akan dapek dievaluasi setiap waktu sesuai dengan kebutuhan untuk mempertahankan dan melestarikan falsafah adat Minangkabau dan hukum adaik Minangkabau. Selagi limbago adaik nagari Di Minangkabau ko alun tabantuak. Nah, maka kondisinyo akan tetap sarupo kini. Karano apo? Karano Tungku Tigo Sajarangan indak bisa melaksanakan tugas dan fungsinyo secara terkoordinasi di dalam limbago adaik nagari. Nah, itulah pentingnyo sacaro basamo kito mamikiakan, mambahas, dan manyatukan pandangan. Baa caronyo limbago adaik nagari-nagari di Minangkabau dapek kito fungsikan kambali dalam manjunjuang tinggi pusako tinggi nenek moyang kito yang telah diwariskan kapado kito dalam manjalankan falsafah dan hukum adat Minangkabau untuak di maso yang akan datang. Nah, itulah antaro lain yang dapek kito bahas samantaro tentang fungsi daripado Tungku Tigo Sajarangan dalam limbago adaik nagari nan lah ado secara turun-temurun sajak tabantuaknyo nagari-nagari di Minangkabau ko.